Бонымӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд эфиры та нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Зӕхкусӕгӕн ралӕууыд йӕ ахсджиагдӕр рӕстӕг фӕзыгӕндты бӕркӕдтӕ сисын. Раст зӕгъгӕйӕ, кӕд быдыртӕй комбайнты ӕмӕ гуыффӕджын машинӕты уынӕр хъуысы, уӕддӕр фермерты тыхст ныртӕккӕ у артагӕй ифтонг. Уавӕр хынцгӕйӕ, Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады министрад уынаффӕ рахаста нефтебазӕтӕй хӕдзарадты комкоммӕ ифтонг кӕнын артагӕй. Схемӕйыл кусынц федералон кусӕндӕттӕ ӕмӕ артаджы базарадон архайджытимӕ. Сӕйрагдӕр уынаффӕтӕй иу сси хъӕууонхӕдзарадон куыстгӕнджыты бӕрӕг нефтебазӕтӕ ӕмӕ артаджы станцӕтӕм ӕрбамхиц кӕнын. Куыд ӕххӕстгонд цӕудзӕн уыцы фӕтк, уый тыххӕй ныхас цыд федералон ӕмвӕзадыл, ӕмбырд амыдта Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады министр Оксана Лут. Бӕрнон ныхасы фӕстӕ сфидар кодтой регионалон операторты, хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ комкоммӕ кӕимӕ архайдзысты, ахӕмты. Цалынмӕ бӕрнон адӕм уыцы хӕсыл кусынц, уӕдмӕ та уал Ирыстоны, зӕгъӕм, Ӕрыдоны районы быдырты цӕуынц фӕззыгӕндтӕ ӕфснайыны куыстытӕ. Сӕ иуы фембӕлдыстӕм Ӕрыдоны районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Хъесаты Сталбегимӕ. Мах дарддӕр нӕ равдыст хӕццӕ кӕнӕм ӕмӕ стӕм Ӕрыдоны районы. Куыд уынут, афтӕмӕй канд Мӕздӕджы нӕ райдыдтой фӕззыгӕнды ӕфснайын, фӕлӕ Ӕрыдоны район дӕр. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ куыстӕй ӕмӕ бацыд, уымӕ гӕсгӕ ныхас кӕнӕм районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Хъесаты Сталбегимӕ. Дӕ бон хорз! Мӕ уын арфӕ кӕнӕм, бӕркадджын тыллӕг куыд сисат, уый уын нӕ зӕрдӕ зӕгъы. Цы байтыдтат фӕззӕджы ӕмӕ цавӕр бӕркӕдтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсут? Афтӕ куы зӕгъӕм, фӕззӕджы куыстытӕ фӕфылдӕр кодта, уӕд ницӕмӕй фӕрӕдыдыстӕм уый тыххӕй ӕмӕ фӕззӕджы байтыдтам 2 037 гектары мӕнӕуы хуымтӕ, стӕй 200 гектары уӕлӕмӕ хъӕбӕрхор хуымтӕ. Мӕ сӕм куыд кӕсӕм, афтӕмӕй сӕ нӕ зӕрдӕ рухс кӕны. Кӕд уалдзӕджы къӕвдатӕ рӕстӕг ахаста, уӕддӕр сты хорз уавӕры. Мӕнӕ цы быдыртӕ акарстой, уым дыууын центнеры уӕлӕмӕ дӕтты гектар. Уый ӕвзӕр бӕрӕггӕнӕн нӕу. Афтӕ куы зӕгъӕм, рӕстӕмбисӕй ис ма дзы нӕ зӕрдӕ кӕлдарӕм ӕмӕ фылдӕр тыллӕг кӕцӕй райстам, ахӕм быдыртӕ. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, йӕ кӕройнаг хъуыддаг йӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ уыдзысты зынгӕ хуыздӕр. Бирӕ аразгӕ у техникӕйӕ ӕмӕ куыд ифтонг стут, уынӕм зӕрдӕ райы, комбайнтӕ кусынц ӕмӕ канд ӕвӕццӕгӕн ацы быдыр нӕ, фӕлӕ ӕндӕрты дӕр афтӕ у. Комбайнтӕ нырдӕм ис, ницы хъуаг стӕм, уӕзласӕн машинӕ дӕр куыд уыдон, афтӕ сӕ куыст кӕнынц. Ӕрмӕстдӕр мӕнӕ сыгъд кӕны тӕккӕ уӕхӕдӕг уавӕр зонут, мӕнӕ артаджы хъуыддаг зын уавӕр сты. Иу хъуыддаг куы нӕ вӕййы, куы хус рӕстӕг ахӕссы, куы ӕндӕр цыдӕр ӕрдзы хъуыддӕгтӕ рацӕуынц. Та нын афтӕ рауадимӕ мӕнӕ цӕмӕй артаг куы ссарой фермертӕ ӕмӕ афон сӕ куысты бакӕной, уый дӕр та сӕ гыццыл тыхсын кӕны. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕд хицауад дӕр се ргом раздахиккой мӕнӕн, фӕкӕсиккой, мӕнӕ куыстытӕ афоныл ахицӕн кӕниккам. Науи та алцӕмӕй дӕр комбайнты дӕр ӕмӕ уӕзласӕн машинӕты дӕр афойнадыл сӕ куыст кӕнынц ӕмӕ уымӕй ницы тыхстаг стӕм. Ӕрхъуыды нӕм афтӕмӕй мӕнӕу дӕр районы алыхуызон у, ома иу мыггаг нӕу, нӕ? Стӕй мыггӕгтӕ кӕм самал кӕнут ӕртӕккӕ? Иу мыггаг нӕу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раздӕр азтимӕ абаргӕ ацы аз фылдӕр мыггӕгтӕ сластой, стӕй алгъуызӕттӕ. Мӕнӕ Боразаты Евик зӕгъы, фермер нӕмимӕ цалдӕр азы кусы Краснодары семенной лабораторимӕ мӕ хорз мыггӕгтӕ сласта. Мӕнӕ гыццыл фӕстӕдӕр, къуыри фӕстӕ фӕццӕн уыцы хуымтӕ дӕр байдайстӕм ӕфснайын. Бузныг дын, фӕлӕ ма мӕм ис ахӕм фарст, мӕнӕуӕй дарддӕр цы байтыдтат, цавӕр культуртӕмӕ? Рдӕбон куыд загътон, афтӕмӕй хъӕбӕрхоры фӕзуат нӕм 200 гектары уӕлӕмӕ ахсы. Уыдон дӕр хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕттынц. Ӕртӕккӕ зӕххы хӕрзхъӕддзинад куыд у, уымӕ гӕсгӕ куы райсӕм, уӕд центнерӕй къаддӕр дзы никуы дӕттынц. Мӕ хъӕбӕрхор уыйбӕрц ахадгӕ нӕу, фосӕн ӕй цӕттӕ кӕнӕм. Фӕлӕ уӕддӕр уыцы бӕрӕггӕнӕн дӕр ӕвзӕр нӕу. Мӕнӕ цы фӕзуӕттӕ ис, уыдон мӕнмӕ гӕсгӕ 40 центнермӕ схиздзысты. Фосы кой скодтай, ныртӕккӕ бирӕ программӕтӕ арӕзт цӕуы, цӕмӕй фосы мыггаг фылдӕр кӕна. Районы уыцы хабар куыд цӕуы, стӕй фосӕн цавӕр холлӕгтӕ байтыдтат быдырты? Мын ацы фӕзуӕттӕ куы бафснайдзысты хъӕмпытӕ ӕфснайын, Стӕй хосы куыст дӕр кӕнынц, уӕртӕ хъӕуты мидӕг нӕм ис цалдӕр хӕдзарады, кӕцытӕ байдыдтой хосы куыст кӕнын. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъуаг нӕ уыдзысты ацы аз фосхойрагӕй. Ермак уынӕм комбайнтӕ кӕрдынц нӕ мӕнӕ ацы хос та уӕд дарддӕр уыдзӕни сӕрмагонд техникӕ кӕцы. Ӕнӕмӕнгӕй уыцы техникӕ мӕнӕ уже цӕттӕ кӕнынц, мӕнӕ куыддӕр фӕуой ам, уӕд байдайдзысты тюктӕ кӕнын, ӕмӕ уый фӕстӕ фснайын байдайдзысты, амайдзысты ӕмӕ фосӕн цӕттӕ кӕндзыстӕм. Сталбег зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, уарынтӕ уӕ куыд бахъыгдардтой ӕмӕ зӕгъӕм, боны ахаст зӕрдӕмӕдзӕугӕдӕр куы уыдаид, уӕд цас фылдӕр систаиккат быдыртӕй? Афтӕ куы зӕгъон, мӕнӕ фӕззыгӕндты бахъыгдардта, уый раст нӕ уыдзӕни, тыххӕй мӕ фӕззыгӕндтӕн хорз ахъаз фӕци. Фӕлӕ уалдзӕджы куысттӕ чи кодта, мӕ надхор чи тыдта, стӕй халсарты куыст чи кодта, уыдонӕн гыццыл сӕ куысттӕ фӕкъуылымпы сты. Фӕлӕ мӕнӕ афтӕ куы ахӕсса къӕвдатӕ, уӕд фарон хус рӕстӕг куы ахаста, уымӕ гӕсгӕ гыццыл фӕкъуылымпы сты. Гыццыл нӕ, фӕлӕ зынгӕ сӕ цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уый нӕ райстой. Ацы аз та, куыд кӕсӕм, афтӕмӕй сӕ хуымтӕ сты иттӕг хорз уавӕры ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ фӕззӕг фароны бирӕ ахадгӕдӕр кӕй уыдзӕн, ууыл мах дызӕрдыг нӕ кӕнӕм. Баззадис районы ӕнӕконд зӕххытӕ? Нӕ зӕххытӕ нӕм алы дӕр конд сты. Иуылдӕр фӕззӕджы хуымгонд уыдысты. Фӕззӕджы цы байтыдтам, уыцы 2 000 гектарыл ӕмӕ иннӕтӕ ацы аз уалдзӕджы куыстгонд ӕрцыдысты. Кӕд гыццыл къуылымпытӕ куыд загътон, афтӕмӕй уӕддӕр сӕ куыстгонд ӕрцыдысты ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ацы аз хорз ӕвӕрд уыдзӕнис нӕ хъӕууонхӕдзарадон куыстӕн. Ды ӕнгом бӕстӕ хӕдзарады куыст чи кӕны, ома фермертимӕ дӕр дӕ куысты фӕдыл ӕмӕ ма зӕгъ, фылдӕр цавӕр фарстатимӕ ӕрбацӕуынц, цы тыхсын кӕны абон фермерты? Артаг уый загътон, фӕлӕ ма тыхсын кӕны уый ӕмӕ мӕнӕ тӕккӕ хъацӕнтӕ дӕр гыццыл зындӕр агургӕ сты, бирӕ сыл бацархайын хъӕуы. Стӕй мӕнӕ сӕ хор кӕдӕм радтой, ӕртӕккӕ кӕсӕм иннӕ паддзахӕдтӕ, фӕсарӕнтӕ тынг махмӕ сныхмӕ сты ӕмӕ бирӕ къуылымптӕ ӕвзарӕм, уыимӕ аргъ дӕр мыййаг афтӕ куы ӕртӕккӕ Мӕздӕгӕй лӕппутимӕ ныхас кодтам, ӕмӕ афтӕ зӕгъынц, 6-7 сомы, дам, кило хъӕбӕрхормӕ. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ куы уӕд артаг дӕр нӕ сыхгӕндзӕни ӕмӕ уый дӕр та хъуыдиаг у, уый тыххӕй ӕмӕ сӕ бакуыстӕй куы ницы пайда скӕнӕд, иннӕ аз дарддӕр цӕмӕй кусдзысты, уый дӕр та дынджыр фарста уыдзӕнис. Цыбыр ныхасӕй зӕхкусӕгӕн рагагъоммӕ райсын нӕу йӕ бон дзуапп, йӕ фарстайӕн цы бӕркад сисдзӕн, Ӕнӕмӕнг афтӕ у. Алцӕмӕй дӕр аразгӕ у. Ӕмӕ ерма иу ахӕм фарст. Зӕхкусӕг йӕ зӕххытӕ бафӕдзӕхсы, цӕмӕй цавӕрдӕр фыдбылыз куы рцӕуа, уӕд ын сӕ бафидой? Ахӕм фарста лӕууыди, фӕлӕ се ппӕт нӕ разы кодтой тыххӕй ӕмӕ арендӕйы дӕр дзы раттынц, стӕй дзы ахӕм стыр бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр кӕмӕ нӕ вӕййы. Мӕнӕ йӕ тыллӕгӕй йӕ уыцы хъуыддӕгтӕ дӕр сыхгӕндзӕн ӕмӕ ма дзы йӕхи пайдайӕн дӕр исты баззайдзӕн. Уый дызӕрдыг фӕкӕнынц ӕмӕ гыццыл къуылымпы кӕнынц уыцы хъуыддагыл. Стӕй мӕнӕ уынӕм, ӕрыгон фӕсивӕд здӕхынц хъӕууон хӕдзарады куыстмӕ. Иу рӕстӕг тынг кадавар уыдис, фылдӕр ацӕргӕ адӕм бадтысты. Районы та? Иуӕй тынг нӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, ӕртӕккӕ фӕсивӕд се ргом аздӕхтой хъӕууон хӕдзарадон куыстмӕ. Ис мӕнӕ хӕдзарӕдты ӕртӕ ПК-ӕрдоны, ӕртӕ СПК-зернойы, СПК-ӕрдоны хӕрзӕрыгон лӕппутӕ мӕнӕ училище ӕрдоны колледж каст фесты, мӕ уым трактортыл кусынц, хуымгӕнгӕ дӕр сӕ федтам, мӕ дзӕбӕх арӕхсынц, ӕмӕ уый стыр ныфс дӕтты адӕймагӕн райсом бон хъӕууон хӕдзарады ӕргом фӕсивӕд кӕй уыдзӕн, уый тыххӕй. Стыр бузныг. Нӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, иу хатт ма йӕ зӕгъдзыстӕм, стыр бӕркӕдтӕ куыд райсат. Стыр бузныг уӕ цӕрӕнбон бирӕт. Ӕппӕты хъӕздыгдӕр тыллӕг кӕм ӕрзайын кодтой ӕмӕ цы уыдысты, уый тыххӕй та нын радзурдзӕн Ӕлборты Алисӕ. Бузныг, Лада. Хӕрзхъӕд тауӕн ӕрмӕг пайдайӕ хъацӕнтӕ, зонындзинӕдты бындурыл зӕххы куыст ӕмӕ ног технологитӕ зынгӕ ахадынц хъӕздыг тыллӕг райсыныл. Фӕлӕ сӕйрагдӕр у адӕймаджы кусын фӕнды ӕви нӕ, уый. Ныртӕккӕ уын радзурдзынӕн, ӕппӕты фылдӕр тыллӕг цы бӕстӕты систой, уый. Инди. 2005-ӕм, 2006-ӕм азты ацы бӕстӕйы ӕрӕмбырд кодтой 154 милуан тоннӕйы бӕрц пырындз. Ныр иннӕ бӕстӕты хсӕн Инди ахсы фыццаг бынат пырындз ӕрзайын кӕныны. Сӕ хоры культурты иумӕйаг бӕрц та тугыл аскъуыд. Ӕрӕмбырд кодтой 377 милуан тоннӕйы, фаронимӕ абаргӕ 11 милуан тоннӕйы фылдӕр. Ӕппӕты хъӕздыгдӕр рауадысты мӕнӕу, нартхор, арахис, рапс ӕмӕ хъыцъыйы хуымтӕ, уырыссагау горчицӕйы. Ахӕм ӕнтыст индийӕгты къухы бафтыд паддзахады ӕххуысы руаджы. Китай. 2005 азы хоры тыллӕг ацы бӕстӕйы схӕццӕ 715 милуан тоннӕмӕ. Уый ивгъуыд азимӕ абаргӕйӕ у 1% фылдӕр. 2006 азы та хоры культурты сӕрдыгон тыллӕг ахызт 150 милуан тоннӕйы сӕрты. Ахӕм хатдзӕгтӕ сын бантыст хоры фӕзуӕттӕ быдыртимӕ куысты хӕрзхъӕддзинад, агротехникӕйы модернизаци ӕмӕ паддзахады ӕххуысы фӕрцы аграрон секторӕн. Аргентинӕ. 2004-ӕм, 2005-ӕм азты ацы бӕстӕйы ӕрӕмбырд кодтой фӕндзай милуан тоннӕмӕ хӕстӕг сойӕ. Фӕстаг ӕхсӕз азмӕ уый у хуыздӕр бӕрӕггӕнӕн. Тыллӕджы рӕзтӕн ахъаз сты быдырты фӕзуӕттӕ. Байтыдтой 17 милуан гектары. Уый ивгъуыд азимӕ абаргӕ 7% фылдӕр у. Уымӕй уӕлдай ма Аргентинӕйы иуыл бӕллиццаг рауад мӕнӕу ӕмӕ хъӕбӕрхоры тыллӕг дӕр. Германи. 2005 азы немыцаг фермертӕ ӕрӕмбырд кодтой 13 милуан тоннӕйы картоф. Уый уыд ӕппӕты хуыздӕр ӕвдисӕн фӕстаг дон фондз азӕн. Ивгъуыд азимӕ абаргӕйӕ та 5% фылдӕр. Хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ райстой хӕрзвадат боныхъӕд ӕмӕ быдырты фӕзуат кӕй фӕуӕрӕхдӕр кодтой, уый фӕрцы. Великобритани. Ацы бӕстӕйы та рекордтӕ равдыстой хицӕн фермертӕ. Зӕгъӕм, бритайнаг зӕхкусӕг Тим Лемиман 2002 дыккӕгӕм азы ӕрӕмбырд кодта мӕнӕуы 180 центнеры ӕмӕ хъӕбӕрхоры 162 центнеры иу гектарӕй. Ныр ӕм фӕрсынмӕ цӕуынц, куыд ын бантыст ахӕм тыллӕг райсын, уый тыххӕй. Уый дын мӕ дзуринӕгтӕ, Лада. Дарддӕр дӕхӕдӕг. Бузныг, Алиса. Фынджы бӕркад дзул, цас фыдӕбон ыл ис, уый зонӕм. Чи зоны, ахӕм кад дӕр ын уый тыххӕй кӕнӕм. Раст зӕгъгӕйӕ, абоны техникон гӕнӕнтимӕ зӕхкусӕг афтӕ нал фӕллайы, фӕлӕ кӕддӕр та ӕхсырф уыд се стырдӕр кусӕнгарз. Уӕвгӕ, диссаг куыд нӕу, мӕнӕу гагайӕ бирӕ куыстыты фӕстӕ фынджы фидауц дзул куыд рауайы, уый. Цымыдисаг фӕкаст къутӕрты Аидӕмӕ дӕр ӕмӕ афӕлгӕст дзулы историйыл. Алцыдӕр райдайы ардыгӕй, ӕгӕрон быдыртӕй, мӕнӕу ӕмӕ хъӕбӕрхоры хуымтӕй, тыллӕг ӕфснайынӕй. Фынджы бӕркадмӕ фидауц, дзулы уидаг ам ис. Ӕрвылбон ӕрлыг кӕнӕм ӕрсӕттӕм ӕй къухӕй ӕмӕ йыл хъуыды дӕр нӕ кӕнӕм, цас фыдӕбон ыл хъӕуы, ууыл. Цымӕ, цӕмӕн афтӕ у? Уӕрӕсейы Федераци дунейы раззагдӕр хоруадзӕг бӕстӕтӕй иу у. Ныртӕккӕ зӕхкусджытӕ пайда кӕнынц нырыккон технологитӕй, спутникон гӕнӕнтӕй, хӕрзхъӕд хъацӕнтӕй ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уый та уымӕн, ӕмӕ сӕ фӕнды хоры ног хуызтӕ ӕрзайын кӕнын. Дзулы истори райдыдта рагон неолиты дугӕй, уӕд адӕм сахуыр сты хоримӕ кусын ӕмӕ мӕнӕу ӕфснайын. Цымыдисаг хъуыддаг уыцы рӕстӕг-иу дзул фыхтой тӕвд-дуртыл. Чысыл фӕстӕдӕр рагон Мысыры 6000 азы размӕ адӕм базыдтой ӕнхъизӕны тыххӕй, афтӕмӕй дзулӕн райдыдтой аргъ кӕнын раст ӕхцайы хуызӕн. Суанг ма уый фараонты ингӕнты дӕр ӕвӕрдтой. Уӕдмӕ та рагон бердзенӕгтӕн сӕ пецтӕ фӕхуыздӕр сты, мӕнӕуы ӕфсир канд зайӕгой нӕу, уый хуыздӕр бамбӕрстой ӕмӕ уӕд фӕзынд фыццаг профессионалон дзулфыцджыты цӕдис. Дзулы хуызтӕ ныртӕккӕ афтӕ бирӕ сты ӕмӕ дзы дуканиты адӕймаг цы райса, уый нал фӕзоны. Фыцынцӕй мӕнӕу, пырындз ӕмӕ хъӕбӕрхоры алыхуызон ссадӕй, хӕдӕгай, хъӕбӕрхорӕй конд дзул пайда у йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн, уӕлдайдӕр та йӕ гемоглобин ныллӕг кӕмӕн у, ахӕмтӕн. Цас тардӕр уа дзул, уыйас хуыздӕр, афтӕ зӕгъынц специалисттӕ. А если не погодь, тогда что? А у нас не обсыплется. Вон, закончим уборку. Потихоньку обмолотим. А хлеб сдачи будет. Куда мы денемся от хлеб сдачи-то? Нӕ республикӕйы дзул хуымӕтӕг хойрагыл нымад нӕу нысан кӕны фӕллой, уазӕгуарзондзинад ӕмӕ иудзинад. Цыдӕриддӕр нӕм дзулы рецепттӕ ис, уыдон дӕттӕм фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Ӕмӕ йӕ уымӕ гӕсгӕ алчидӕр зоны, алы хуызы хор ӕмӕ ссадӕй конд дзулӕн цы аргъ ис, уый. Дзулӕн стыр аргъ кодтой. Кӕрдзын бахӕрӕм, зӕгъгӕ дӕм исчи бахатыд, уӕд ӕй стыр кадыл банымай. Ирон адӕм-иу къӕбӕрӕй суанг сомы дӕр кодтой. Тыллӕг ӕфснайгӕйӕ та-иу сарӕзтой бӕрӕгбӕттӕ. Уымӕ гӕсгӕ цыфӕнды зын замантӕ куы скӕна, уӕддӕр фынгыл дзулӕн йӕхи ӕнӕфӕцудгӕ бынат ис. Къутӕртӕй Гагиты Давид сӕрмагондӕй равдыст хӕдзарадонӕн. Ахӕм уыд нӕ абоны равдыст. Бӕркадджын тыллӕг исут, афтӕмӕй уал нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.